У Сербиї ше ище вше нє запровадзую мири одвичательного власнїцтва, нє стимулує ше удомйованє за пси и мачки и потупюю ше закони котри щица животинї. Животинї на улїчкох жию чежко, а азили им нє принєсли нїяки ратунок, алє найчастейше нову бриґу лєбо аж и шмерц. Шицко мож пременїц, лєм муши исновац воля у державних орґанох, инфраструктура и добри предписаня. Пред двома тижнями Министерство польопривреди и защити животного средку наявело же у пририхтованю Национална стратеґия ришованя проблема напущених животиньох, медзитим до нєй нє уключени орґанизациї за їх защиту. Moramo da kažemo da se ovde decenijama sprovodi... Мушиме наглашиц же ше ту децениями запровадзує єдна погришна стратеґия котра глаши: влап пса и заби го, лєбо влап пса и заври го до даякого нєодвитуюцого азилу у котрим ше будзе мучиц, лєбо загинє од рижних хоротох, лєбо го други пси розтаргаю. То стратеґия котра нє принєсла нїяки резултати, а у нас є актуална уж децениями. Прето насампредз потребне почитовац иснуюци закони, и то тот зоз 2005. року, Закон о ветеринарстве, котри предписує же локални самоуправи муша обезпечиц зоогиґиєнску службу и муша ше старац о напущених животиньох. Окреме на нєшкайши дзень треба спомнуц и тих котри ше стараю о животиньох добродзечнє, а то волонтере без котрих би смертельносц псох и мачкох була и векша. Без огляду на тото чи сце вельки любитель животиньох чи нє, голєм на нєшкайши дзень их погласкайце и накармце, кед блукаю по вашим сушедстве.